Şöminemizin ilk hali. Bunu tamamen boyayıp yaptığımız yapay alevi içine koyup dekoratif amaçlı kullanacağız. Oluşturmak için öncelikle bir medefe parçası yapacağınız şöminenin, yapay şöminenin ebatını siz belirliyorsunuz. Bizim şömine büyük olduğu için 50'ye 60 ebatlarında bir medefe parçası seçtik. Bu medefe parçalarını elektrik aksamına alttan götürmek için önceden delikler açtık. Amacımız elektrik aksamını alttan verip üstten görünmemesini sağlamak. Bunun için gerekli malzemeler 3 tane. Ben 3 tane lamba kullanacağım. Yani şöminem büyük olduğu için 3 tane lamba kullanmak istiyorum. 3 tane duy. E27 duy. Alev efektli 3 tane lamba kullanacağım. Kablo. Burada kullandığımız lambalar LED olduğu için çok kalın kabloya gerek yok. Bir tane de fişimiz, bir tornavidayla öncelikle bunu yerleştiriyoruz. Daha sonra boyuyoruz. Daha önceden kestiğimiz kısa kabloları 3 tane lamba kullanacağımız için 3 tane kablo kesip bu şekilde bağladık. Şimdi bunları alttan geçiriyoruz. Sırasıyla duyularımızı bağlıyoruz. Sıktıktan sonra bu şekilde aşağı doğru çekip şu şekilde boşluğunu alıyoruz ve sıkıyoruz. Kabloyu bağladıktan sonra bunu medefeye montalıyoruz iki taraftan. Şu şekilde sağlam bir şekilde yapıyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde bağlayıp işi bitiriyoruz. Bu şekilde üçünü de taktık. Sağlam bir şekilde. Şimdi de
fişimizi takacağız. Kullandığımız elektrik çok yüksek olmadığı için çok büyük bir şey de gerek yok. Kullandığımız elektrik çok yüksek bir elektrik olmadığı için küçük bir fiş kullanıyoruz. Şunların ucunu iyice sıkıyoruz. Aynı şekilde öbürünü de takıyoruz. Öbürünü de sıkıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şunu şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu şekilde işimiz de hazır. Şimdi boyama işlemi yapmadan önce bir deneyeceğiz. Aksamımızın çalışıp çalışmadan elektrik aksamını. Çünkü boyadıktan sonra bu iş zor olacak. Şimdi fişi takıyoruz. Şimdi yapay alev lambalarımızı takıp önce deneyeceğiz. Daha sonraki diğer işlemlere başlayacağız. Lambaların çalışıp çalışmadığını, elektriğimizin çalışıp çalışmadığını önce göreceğiz. Daha sonra geri kalan boyama ve odun yerleştirme işlemlerine başlayacağız. Lambalarımızı bağladıktan sonra fişimizi takalım. Lambaların çalışıp çalışmadığını, duyuların çalışıp çalışmadığını görelim. Şimdi fişimizi taktık. Şu anda lambalarımız üçü de çalışıyor. Elektrik aksamımızda herhangi bir sıkıntı yok. Bu lambalar 3 modu var. Birincisi alev modu. İkinci mod bu mod. Bir de düz modu var. Hangisini kullanmak istiyorsanız fişi takıp çıkarttığınızda ya da aradaki anahtarı açıp kapattığınızda mod geçişleri oluyor. Elektrik kontrolümüzü yaptıktan sonra lambalarımızı söküyoruz. Boyama, odun yerleştirme işlemlerine başlıyoruz. Boyama işlemlerimizi yapacağız. Boyama işlemleri yapmadan önce duyularımızın içini peçeteyle dolduralım. Tabi bu dönemde peçetenin pahalı olduğu dönemde kullanmak biraz ne derecede doğru ama kullanıyoruz. Şimdi kullanacağımız boya akrilik su esaslı boya. İç mekan, dış mekanlarda da kullanılır.
rulomuz var, fırçamız var. Şimdi başlıyoruz. Az bir boya kullanalım önce. Şu az bir sulandıralım. Kullandığımız antrasit boya kullanıyorum. Gri boya kullanıyorum. Amaç da kür rengine yakın olduğu için ya gri kullanacağım ya da antrasit kullanacağım. Şimdi başlıyoruz. Bu şekilde hedefimizi boyuyoruz. Bu şekilde boyayı iyice yediriyoruz. Zaten alt kısımları çok gözükmeyecek. Yine de yansımadan dolayı biz iyice kapatıyoruz. Duyuları da boyamayı unutmayalım. Çünkü beyaz renk gri siyahın içinde sırıtacak. Onun için duyularımızı da boyuyoruz. Bu şekilde önce bir kat atalım. Daha sonra üstünden bir daha geçeceğiz. Bu boyayı hobi olarak mobilyalarınıza da kullanabilirsiniz. Sağlayıcı bir zararı yoktur. Su esaslıdır. Burada biz bir kat atacağız. İki kata çok gerek yok. Çünkü altta kalacağı için sadece yansımaları engellemek amaçlı boyamızı atıyoruz. Bir de gri ton rengini vermek için. Şimdi boyama işlemlerimizi bitirmek üzereyiz. Kullandığımız boya, ben Polisa'nın şu boyasını kullanıyorum. Su esaslı. Çok güzel boya. Bir katta kapattı. Zaten biz bir kat atmayı düşünüyorduk. Ama bir katta bayağı güzel kapattı. Şimdi bu işlemden sonra bu ürünümüzü kurumaya bırakıyoruz. Bu ara biz odunlarımızın boyanması ve niklenmesi işlemine geçip kuruduktan sonra montaj işlemlerine başlayacağız. Şöminemizin yapay alev yapımında kullanmak için şöminelerde kullanılan meşe odununu getirdik. Bu meşe odununu kullanmadan önce tozunu iyice aldıktan sonra vernikleyeceğiz. Vernik işleminden sonra bir kısmını, bu ağaçların, bu odunların bir kısmını yapay alev kullanımında kullanacağız. Diğerlerini de şöminemizin süsünde kullanacağız. Ama öncelikle güzel bir tozunu almamız gerekiyor. Toz işleminden sonra vernikleme işlemlerine başlayacağız. Odun temizleme işlemimizden sonra vernikleme işlemimize başlıyoruz. Ben yat verniği kullanıyorum. Ağaca daha doğal bir yapı vermesi açısından. Şimdi bir tabağa aldım ve işleme başlıyorum. Yat verniği ile her tarafına güzelce vernikliyoruz. Buradaki farkı göstermek istiyorum. Ağaç daha doğal haline alıyor ve daha şık, daha gösterişli oluyor. Bu şekilde odunlarımızı yaptıktan sonra geri kalan işlemlerimize başlayacağız. Daha önceden verniklediğimiz odunlarımız kurudu. Şimdi montaj işlemlerine tekrar devam ediyoruz. Tahtamızı da boyamıştık. Şimdi biraz alev rengi modunu vermek için ufak
püskürtme kırmızı boyayla yapıyoruz. Bunlarımızı yerleştiriyoruz. Yapıştırma işlemlerimizde yapıştırıcı olarak ben Dyson silikon kullanıyorum. Hem daha iyi yapışacak ve daha sağlam bir sonuç verecek. Şu şekilde silikonumuzu sıktıktan sonra montaj işlemine devam ediyoruz. Sırasıyla işleme devam ediyoruz. Silikonladığımız odunumuzu montajlıyoruz. Alt taraftaki montajımız bitiyor. Bundan sonra diğer odunlarımızı montajına devam edeceğiz. Ucunu fazla açmadım. Fazla açtığınızda çok akacak. Bu silikon çok etkili bir silikon. Onun için montaj yaparken ucunu fazla açmamaya özen gösterin. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Bu şekilde işlemimizi bitiriyoruz. Kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra soru tuşları yapacağız. Benim şöminem büyük olduğu için ebatları bu şekilde ayarladım. Şömineniz küçükse tek ampul kullanıp daha küçük bir şey yapabilirsiniz. Bizim şömine büyük olduğu için ve daha iyi görünmesi açısından biraz büyük oldu. Artık sizin tercihinize bağlı kalmış. İstiyorsanız orta, küçük, büyük, ikili, üçlü, tekli de yapabilirsiniz. Yapışma işlemini bitirdik. Silikon biraz geç kuruduğu için bir 10 dakika, 15 dakika bekleyeceğiz. Dyson silikon kullandık. İFR mühendislikten temin ettik. Gayet iyi yapışıyor. Ürün çok kaliteli ama biraz beklemek gerekiyor. Kuruduktan sonra da kolay kolay kendini bırakmayan bir ürün. Az kaldı. Sona doğru yaklaşıyoruz. Odunlarımızı yapıştırma işlemlerini bitirip kurumaya bırakmıştık. Gördüğünüz gibi gayet iyi yapışmış, kurumuş. Bundan sonra artık boyayla alev efekti vereceğiz. Ondan sonra yapay alevimizi şömineye yerleştirip son şeklini size göstereceğiz. Köz efektini vermek için lambalarımızı söküyoruz. Lambaların yansıma yaptığı bölgelere kırmızı ve gri renkteki boyalarla püskürtme yapacağız. Ondan sonra bir daha lambalarımızı takıp son durumu gözleyeceğiz.
Şimdi lambaların yansıma aldığı bölgelere şimdi gri boyamızı kullanacağız. Kür rengi ve alev rengi için az da siyah kullanacağız. Şu şekilde yavaşça sürtüyoruz ki tekrar kırmızı. Şu şekilde işlemimizi bitiriyoruz. Söktüğümüz lambaları tekrar yerine takıp işlemimizi bitireceğiz. Yapay alevimizi şöminenin içine takıp son durumu sizlere göstereceğiz. Boyayla, püskürtme boyayla kor alev rengi, yanmış odur rengini verdikten sonra tekrar lambalarımızı yerine takıp işlemi bitiriyoruz. En son lambayı da takıyoruz. Üç lambamız da takıldı. Şimdi yapay alevimizi şöminemizin içine yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştirdik. Biraz ağır oldu bizim yapay alevimiz. Şöminemiz büyük olduğu için büyük yapmayı tercih ettik. Bundan sonra en son işlemi sürpriz olarak göreceksiniz. Şimdi fişimizi takıyoruz ve yapay alevimizi görüyoruz. Yapay şöminemiz bu. Son hali bu. Gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Şöminemizin kapağını da takıyoruz.